Rasa dipaksa, engko metu dhewe lho. Metu dhewe Mas. Oke, metu dhewe. Pokoke sampeyan ngotot nih. Lepas aja diulung, oke, dibawa nang timbawana. Digawe tuh, gawe tuh. Nah, ngono terus. Setelah terjatuh, Marquez langsung dibawa ke rumah sakit di Mataram untuk kondisinya. Rider Repsol Honda itu pun menyatakan tidak bisa mengikuti race di Pertamina Grand Prix of Indonesia di Sirkuit Mandalika. Aja dulu. Dua tahun nih. Siapa yang menduduki posisi pertama dalam Pertamina Grand Prix of Indonesia MotoGP 2022 ini? Cepai tisu kan nomor 3 rotan. Terus pokoknya metu dileboknya. Pokoknya metu leboknya. Loh, digawe watu. Watu ae. Nah, nek. Terus. Watu. Bisa ada di sepetik. Latihan bebas dan nampaknya hujan yang cukup deras yang mengguyur di sirkuit Mandalika ini memang benar-benar memperhatikan jenis ban yang mereka harus digunakan. Saat ini memang kebanyakan tim menggunakan ban berjenis karena mengingat perlintasan di sirkuit Mandalika begitu licin. Dan selain itu dan juga saudara seperti pokoknya lepas aja di bulu. Pokoknya lepas jadi dari tim Repsol halo. tidak bisa mengikuti Nah. yang berada di 15 dan dari Repsol ini juga menyatakan bahwa saat ini Nah, watu. Digane watu. dari pihak Dorna maupun dari MGPI sendiri memang belum memberikan informasi seperti yang dikatakan secara bersama-sama Mending itu. Ya, relax. Lendir ini kayak ngono lho, maranyeng kami. Iki kurang dhuwur iki. Jalan dhuwur ini. sehingga motornya pun hancur dan membuat dia harus melarikan di sakit. Digawe watu. Ngono ya. Melanjutkan balapan tiga kali ini dan ada beberapa tamu-tamu VIP dulu dan juga saudara Kurang drone. Oke. Jokowi Drone. Nah. Digen. Watu. Ah, ngono kuwi. Nah. penyelenggara dalam hal ini adalah Dorna Sport dan memang Jokowi akan langsung menyerahkan piala Rasa dipaksa, engko metu dhewe lho. Metu dhewe Mas. Indonesia
Komen, kudu dhewe. Pokoknya sama ngotot nih. Ah, ngono iki. Nah, terus. Dengan batalnya Mark Marquez bertanding kali ini, respon penonton. Ya, seperti yang kita ketahui bahwa ada salah satu grandstand di mana ini Oh, kerap itu dulu. Itu dulu. Marquez sendiri pengumuman Marquez dari Kerap itu dulu. masih tetap bersemangat untuk menyambut ajang Final Grand Prix of Indonesia ini, dan tentunya tidak hanya banyak sekali juga para penonton yang balapan walaupun memang sudah yang seharusnya sekitar pukul 3 harus digelar pukul 4 sore waktu Indonesia Tengah, dan balapan tidak seharusnya digelar sebanyak 27 laps, namun akhirnya hanya 20 laps karena masih turun. Dan saat ini situasi dari sirkuit Mandalika masih terdapat beberapa penonton yang untuk sirkuit bahkan memang hujan masih turun, dan beberapa juga terjadi kemacetan di titik-titik tertentu, dan ada beberapa kantong-kantong parkir yang memang sudah disiapkan, dan dari para kepolisian dan juga petugas dari pihak panitia juga sedang mengarahkan untuk mengurangi kemacetan yang berada di sekitar sirkuit Mandalika ini. Jelas Kompas TV, terima kasih atas informasi Anda langsung dari sirkuit Lombok, Nusa Tenggara Barat.